biling jotono no kolomka ang kok taisa sagani naimani ke haisi lukorok bongsorok ani social media ro go Swi Bwthar mani hoite ni ke video viral ngi tongmani bongke borok rong no wargi tongla ha kumai rok bai rok ang nok jotono sagi next time ang bu hake khaijaliya borok ko thino khosake khontai masa ge homani thiksi ani kapalo klaikha ase kosto ke warjage si khoroksa sengliya sekang pungrok togrok musurok ni singmani ulole borok go si baklaigi war tongha hinke ba bono ba Bwthar ma paisinai namli tabuk social media e chela Swi Bwthar mani video marke viral angjak abage kebama lukuno e chelano chaja ya jori jagai bono police ne aro case khlai redi jail bisingo choboi dalbudi chari khani toni dihne jatire jatke joli jage salai toni nuksakha te Agartala ni NGO team ni bukakti bono romna bage natuk tomani nuksakha plus bobakra bahano atike Swi Bwthar man nukai blano buka sajage chajake ange khorang tisawoi o Swi Bwthar no dati eras khana saitongmani nuksakha bini Facebook page maneke bobakra belakino chajaglia oma haki Swi Bwthar man nukai because bobakra bahano bo khoroksa animal lover abage ama hake jese animal phano Bwthar man nuka eba hamya khaitomanu khake bo chajaglia bobakra ama hano jengbo khoroksa animal lover klayo sawa animal lover eba animal posu paki am hai manina hamsa comment ke sati te video ne share khadi phiaba taw men kongla amose o jela tangai a Swi tomang samang Bwthar ka aro Swi tama saya tongi Bwthar jana nangkhana amona te je Swi Bwthar jela taku camera buska nuksagai saukna rka angbo e Swi Bwthar gala khamo haipono Bwthar nangise ma Bwthar siu tamani hinba o Swi kamini kebama lukono wari tongka plus tok musuk pun je nuko jotone se wari tongo abage kamini lukorok o Swi chaja ke angai ano sama bage se angbo buni kaubai e Swi Kokborok Bwthar jaksiu ani abone ekdom chaliya lokorok ano khairoke o waisno map khlai ribasidi angte buskang saljora kono dino ama hake jesa mani pono Bwthar liya ani abo ekdom saya angko shika o Swi buphai Bwthar chela eba takok ama hake sakni cheno goshu camera buskang nukjagno jotono Nakarmung Sanka paithego jeng amano sanai norni kami area o jesa pono khale Bwthar tongdi phiaba social media roko ama kahai mangpli video photo no upload ta khadi ama ekdom saya wrong kalayu and dol kaisa dol phone chengra thangna bagi social media roko tar laidi because of social media ekdom kirima singsa kahamne hamyabo angmano hamyani kahambo angai thamono kono guarantee rejanai jagaya eba social media hama kaisa ekdom kirima singsa hanino wansumano so norbo hankai e Swi Bwthar jela Bador Hori Jamatia eba takuk Bador Hori Jamatia lukuno Nakarmung sanmani bini khani kok botam saka amang prino kisa nai di or ama kahai video mani tona bagi share khanebo ta pokdi paithego chikon sate kese nangkuma kok sairona o incident angmanoti ebake o takuk ama hake Swi Bwthar ma nugai khoroksa munai busuk Jamatia mungai bo buniaro video footage clip mane phatsage bini insta ideo upload kharika abage tabu kebam lukono busuk Jamatia se o Swi Bwthar hni ba kok kasai tomani nukjakha phiaba koboyo hanke busuk Jamatia buni o jaga video footage mane se bo o Swi Bwthar mani video no upload khairo bini insta ideo te o Swi Bwthar mani bai o monai busuk Jamatia ni mungsa link kari ebake connection kari bo buni o jaga video clip man hanke bini insta ideo upload kharka hanke o jaga jeng sanamo songo next time kono dino jesa borofano buni o jaga video clip hayaga ba footage mani phatsakai janija ideo original ideo upload ta khadi kahamke sisukya saimanya kari anytime je purupano jesa manino nijini idea bai upload khane saka omota mungkha anya kahamke sisukui saimani upload khake blacken sanai tini o monai busuk Jamatia bo kaham hamya wan sukya kari social media je viral angi tomani a video no bini insta ideo upload khake tabo ke bose borok hamya sai hani majra bersuk tongkha abage o monai ne boseng amono saw monai busuk no ama ke next time tai bo ta dathung buni video no and jini video na jone joto tara vital te monai song jeng nor amon sane nor bahno hinkai o monai busuk Jamatia nam sakta henda chirita sala chiri boba hano sia saimya charai borok ba ama hake buni aro viral video no khange bini insta ideo phacha dakhi bijakana abage bono amsakta sala chiri kaisa charai borok kharuma singsa bujila chiri abo tai tam sajine jengbo ngai phati jeng tabo o Swi Bwthar ta ko Bador Hori Jamatia
Tasha Kanadi, Padi Jeng Tabuk, or Takuk Swi Bwthar nai Bador Hori Jamatia and Cookton Kananian, Botam Saka. JB Kanikok. Biling Joto Lukuno, and Kok Tasha Sagani Naimani, Haisi, Lukurok, Bongsorok, Ani social media, go Swi Bwthar money, Hoiteni, Kebidu, viral, Tong money, Bonke, Borok, no Wargate Tonglaha, Swi Bwthar, Buwarzaglaha, Tok Punsukan War Tong money, Borok si Barsi, Borok no says War Tong Hankeba, Belai Ken Lukurok, ano request Kailaha, Bono Bwthar Paisidi, Hayanke, Teishi, Borok Swi Bwtharok, Okrarok, Warjagi Mangu, Hinke, Asik, Virus, Nyakusani, Bwthar Paisidi, Haihi, Sazag, Kebangu, Ritma Kajas Neighbor, Okrarok, Koba, Manazanai, Hinke, Bwthar Pajala, Kumairok, Bairok, ang nok joto no sagu. Next time ang bu hake khajaliya. Borok thui no khosake khontai masage homani thik si. Ani kapalo klaikya. Ani oro nok bisasa yangke ani loge go kulung tong bo yago warjagla doctor go injection ok busung manaja jaka. Bisasa yangke ang proof phunung nai nyong no. Takuro buguro nai ne je badi idesini usrai no. Bo sikhuchu warjag tongjala. Yago warjagla. Burus warjang kulung. Pazak kesahanlah bisa. Asik kosto ke warga gesi. Koroksa sengliya. Sekang pungrok, togrok, musurok ni sing mani. Ulole borok gosi baklai ge war tongha. Inke ba, bono ba, Bwthar ma pai sinai namble. Lukorok bu joto nu Bwthar sidi ano order obaila hang ke ba. Ang bu saiceng ani permission bai Bwthar jayen. Takuro bukuro lukorok bongsorok. Hodaro moyolok borok sama bai si. Bro, offer o ma bai sang Bwthar jagi. Asing nani kok sari kang joto no kulum.